Kembali lagi channel aku, dan kali ini aku akan ngajarin kalian cara membuat milky foam slime. Ini hanya 3 bahan, stretchy dan gak lengket. Ya, ini lucu ya. Ini unik, padahal ini hanya 3 bahan ya. Let's get started. Alat dan bahan yang kalian butuhkan adalah lem fox, bisa pakai merek apa aja ya, sabun cair, slime activator, wadah dan pengaduk. Di sini aku udah masukin lem foxnya ya. Kalian masukin lem fox secukupnya, seterah kalian mau seberapa. Lalu kalian masukin sabun cairnya, masukin ya. Lalu kalian aduk. Sampai dia kelihatan menggumpal. Kalian tambahin sabun cair lagi. Ya. Nah, ini apanya ya? Kalian harus apanya tuh, bahannya tuh lebih penting apa sabun cair daripada slime activator. Dan aduk hingga merata. Lalu kalian masukin slime activator. Aku saranin jangan terlalu banyak, nanti slime-nya kurang apa ya. Ini kalian aduk, karena lem foam itu tidak boleh terlalu banyak slime activatornya, nanti bisa cair. Lalu kalian masukin sabun cairnya. Nih, masukin. Ya. Kalian aduk hingga menggumpal. Sudah mau menggumpal, sedikit lagi ya. Lalu kalian masukin sedikit demi sedikit sabun cairnya. Udah, kalian aduk kembali. Kalian kasih satu tutup botol saja.
slime activatornya. Kalian aduk, perlahan saja mengaduknya. Aduknya dilipat-lipat gitu. Ngaduknya sabar agar slime-nya cepat jadi. Itu kalian kasih sabun cairnya 3. Kalian aduk. Ini belum finish apanya, belum terlalu jadi. Kita aduk hingga merata. Sabun cairnya. Maaf, itu suara Honda tetangga. Ini final texture. Ini hasil slime-nya. Videonya aku potong sengaja. Ini apa ya, ngaduknya harus merata, harus aduknya harus rata-rata gitu, harus dilipat-lipat gitu ya, agar slime-nya tuh jadi semua lemfoknya itu merata dan bergabung dengan sabun cairnya.
Nih, rasaku udah finish tekstur. Yuk, kita cek teksturnya. Ini dia hasilnya. Suaraku kan sakit suaraku. Ini lucu banget, stretchy dan gak lengket. Jangan lupa like, comment, subscribe. Thanks for watching. Bye bye.